I a bira tempu pa saka mas probecho ekonómiko di nos awanan teritorial, un aserkamentu duradero i ku no mester ta den konflikto ku nos turismo i ku lo no daña nòmber di Aruba. Direkshon di Nabegashon a buska asistensia eksperto di Hulanda pa desaroyá e rapòrt Maritiem Toekomst van Aruba. Un komishon konformá pa apa, ATIA, Bureau Sentral di Estadístika i Departamento Ekonómiko a guia e investigashon aki. Huntu ku e eksperto a identifiká 20 proyekto debí na e karakter úniko di Aruba, formanan pa diversifiká nos ekonomia. No ta un mal idea pa wak Aruba mas ku un teritorio di tera firme. Tin un área di awa teritorial ku ta amplio i ku ta brinda posibilidat ku nos no a eksplorá ainda. Un komishon independiente ku asistensia di Hulanda a analisá i inventarisá esaki. Ekonomista Ben Marapin a guia e komishon i ta mira potensial komersial ekonómiko den deliniá e futuro marítimo di Aruba. Si no, mi no kere den dje, mi lo bisa danki p'e honor, pero mi no lo partisipá. Den pasado, diferente okashon, diferente biaha nos a purba bin ku algu nobo pa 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 enforsá nos ekonomia. Nos a purba hak in riba Caribbean Basin Initiative, geassocieerd lidmaatschap di EG, Europese Unie, diferente kosnan. Kon nos a purba hasi esei? Eigenlijk tabata un kos artifisial. Bo ta bin ku lei i fasilidatnan i bo ta kere bo ta bai logra haya aktividatnan ekonómiko komersial. Ora konsiderá e potensial ekonómiko di nos awa teritorial, tin ku konsiderá tambe diferente elemento ku ta asta opvio ora bo pens'é bon. Pasobra e tin pari karaktersnan, un eigenschapnan, e ta fully distinto ku e otro islanan. Kon? Den sentido ku si bo a sali pafó di lama esun ku ta piska sa esei, bo tin diferente kaminda unda e lama no ta hundo. Si lama no ta hundo i tòg ta poko leu di di bo bo tera, e ta un situashon ideal pa anker barkunan grandi. Esei ta sosodé kaba. Esei a sosodé desde tempu di piraterij. Esei ta un di e aspektonan di e konfigurashon di nos awa teritorial ku tin balor pa e tráfiko marítimo. Partikularmente ta bini na mente operashonnan petrolero tambe ku por tuma lugá na sierto distansia di kosta. E ekonomische zone ta bai basta leu. Dus bo tin perspektivanan di un distansia leu pa hasi kisas visserij. Nos ta konsiente, gobièrnu ta konsiente, minister ta sigur konsiente di e echo ku den e awa teritorial pari mia rònt Aruba, esei ta reservá pa piskadónan lokal. Esei no wòrdu mishí. Esei ta un kos ku no tin un idea, pensamentu mes pa kambia. Esei se ta keda pa e piskadónan lokal. Pafó un 30, 40, 50 mia mas leu, bo tin un lugá ku bo ta bisa einan bo por duna vergunning pa nan piská i bo ta verreken ku vergunningssysteem i un fee riba kada kilo tuna por ehèmpel ku nan a haya. Adishonalmente, desaroyo di e relato riba e futuro marítimo di Aruba a inventarisá i identifiká diferente proyekto ku tin un karakter realístiko. Ta evidente ku ántes no a probechá di e opshonnan aki den e zona ekonómiko deliniá pa nos awa teritorial. No, esei ta un kos di eigenlijk ora nan aserká mi, mi a bisa eigenlijk ta laat, pero pasobra no ke ser así, tur e tempu ei nan a probechá i nan no a kontribuí nada. Nos no eksplorá mas opshonnan, dus den esei ta un un loke bo ta bisa un baanbrekend, un eksplorashon nobo, un groundbreaking study, esei e ta sigur. El a inventarisa tur eseinan. Awor e ta nos gobernantenan tin ku skohe e diferente opshonnan i bisa esei nos ta bai sigui purba desaroyá. Kada proyekto mester kumpli ku aspektonan hurídiko, organisatorio i algun ta pidi desaroyo di legislashon. Mester tene kuenta ku ta trata di un situashon bon regulá. E ta importante pa kuminsá regla kos bon den bo awa. E haven en redeverordening ku resien a ser pasa dor di Staten, ta ota lei, Ta un verordening, dus un basiswet, pero ku esei bo por sigui traha. Ta un kos hopi importante. Si no, ta un free for all. Dus esei ta importante. Si bo ke hasi desaroyo awa, e mester ta duradero, duurzaam, i no mester tin konflikto ku e turismo, esei ta importante tambe. I di tres ta, e mester duna Aruba keda ku Aruba keda ku su nòmber bon, clean, friendly, pero tambe limpi di tur kos menos bon. Giovanni Muller, Notisia Anochi. Di 20 proyektonan ku a identifiká, mester hasi un análisis mas profundo riba nan faktibilidat pa kontribuí na futuro marítimo di Aruba komo aktividat ekonómiko.